හෙලෝ අයිබෝවන් කියලා ඔයගොල්ලෝ හැමෝම අපේ ඩීසලන් YouTube channel එක සාදරයෙන් පිළිගන්නවා. ඉතින් ඔන්න අද මම ඔයාලට අරන් ආවා Principles of Management කියන අපේ course module එකේ module paper එකක් කතා කරන්න. ඉතින් මේ module paper එක මම මේ විදිහට හදලා ඔයගොල්ලන්ට මේකේ answers ලියන විදිහ කතා කරන්න බලාපොරොත්තු වුණේ. ගොඩක් ළමයි මට කතා කරලා අපේ මේ මම දාපු module එකේ එහෙම නැත්නම් මේ module එකේ අපේ ගොඩක් contents එහෙම නැත්නම් අපේ මේ topics මම කරපු ඒ videos බලලා මගෙන් ගොඩක් ළමයි කතා කරලා ගිහුවා සර් අපි කොහොමද පේපර් එකට ආන්සර්ස් ලියන්නේ කොහොමද එහෙම නැත්නම් සර් අපි දැන් අපි අලුතෙන්ම මේ කැම්පස් එකට ආව ඉතින් අපි දැන් පළවෙනි පාර තමයි ජීවිතේ මේ ඉංග්‍රීසි වලින් අපි ඉගෙන ගන්න. ඉතින් ඒකින්ද සර් අපිට සර් කියන දේවල් ගොඩක් තේරුණා. හැබැයි සර් අපිට පේපර් එකක් ලියා ගන්න විදිහ ගැන පොඩි මොකක් හරි සෙෂන් එකක් කරලා දෙන්න කියන එක. ඉතින් අන්න ඒකෙන් තමයි මම මේ විදිහට ඔයගොල්ලන්ට මේ පේපර් එකක් මොඩල් පේපර් එකක් ඩිසයින් කරලා ඔයාලට මේ වගේ සෙෂන් එකක් කරන්න බලාපොරොත්තු වෙන්නේ. ඉතින් වැඩි කතා කියන්නේ නැතුව මම එහෙනම් සෙෂන් එක පටන් ගන්නම්. ඒ වගේම තමයි සෙෂන් එක පටන් ගන්න කලින් ඔයාලට මතක් කරනවා තාම අපේ EduSilent YouTube channel එක subscribe කරලා නැත්නම් subscribe කරන්න. ඒ වගේම bell icon එක click කරලා notifications on කරගන්න කියලාත් මම ඔයාලට මතක් කරනවා. එහෙනම් අපි යමු paper එකට. ඉතින් මේ paper එක මම මෙතන තියෙන්නේ මම answer script එක තමයි මෙතන share කරලා තියෙන්නේ. මම මෙතනින් paper එක පෙන්නන්නම්. සාමාන්‍යයෙන් paper එක ගැන කතා කරොත් එහෙම ගොඩක් වෙලාවට මේ subject එක ඔයගලන්ට 3 credit subject එකක් එහෙම නැත්නම් 4 credit subject එකක් විදිහට තමයි තියෙන්නේ. ගොඩක් විශ්වවිද්‍යාලවල තියෙන්නේ 3 credit subject එකක් විදිහට. එතකොට 3 credit subject එකක් කිව්වොත් එහෙම ගොඩක් වෙලාවට ඔයාලගේ paper එකක් හම්බෙන්නේ පැය 3කට. ඉතින් උතන paper එකක් පැය 3කට හම්බ වෙනවා. ඒ පැය 3 තුලද සාමාන්‍යයෙන් ගොඩක් වෙලාවට ඔයගොල්ලන්ට ප්‍රශ්න 5කට වගේ ඔයගොල්ලන්ට answers දෙන්න වෙයි එක ප්‍රශ්නයකට ලකුණු 20 ගානේ. ඉතින් ඒ විදිහට තමයි මම මේ paper එක design කරලා තියෙන්නේ. එතකොට පළවෙනිම දේ තමයි ඔයගොල්ලෝ paper එකට answers ලියද්දි කාලය. එහෙම නැත්නම් ඔයගොල්ලන්ගේ time management කියන එක. ඉතින් සාමාන්‍යයෙන් පැය 3ක් කියන්නේ පැය 3ක් ඇතුළත ප්‍රශ්න 5ක් ලියන්න ඕන නම් සාමාන්‍යයෙන් එක ප්‍රශ්නයකට විනාඩි 35ක් වගේ ඔයගොල්ලන්ට ගන්න පුළුවන්. එතකොට මේ විනාඩි 35 ඇතුළත මේ සම්පූර්ණ question එකක් ඔයගොල්ලෝ answer කරලා ඉවර කරන්න ඕනේ. ඉතින් මේ විදිහට ඔයගොල්ලෝ පුළුවන් තරම් practice වෙන්න මේ වගේ questions ඔයගොල්ලෝ practice කරන්න. එතකොට මම මේ කියලා දෙන දේවල් ඔයගොල්ලෝ නැවත නැවතත් මේවා ඔයගොල්ලන්ට මම මේ කියලා දෙන ගමන් ඔයගොල්ලන්ට answers ඔයගොල්ලන්ටත් ලියා ගන්න පුළුවන්. එහෙම නැත්නම් ඔයාලට දැන් මේක වීඩියෝ එකක් විදිහට මම YouTube එකට අප්ලෝඩ් කරලා තියෙන විදිහට හින්දා ඔයගොල්ලන්ට වීඩියෝ එක පෝස්ට් කර කර ඔයගොල්ලන්ගේ answers ඔයගොල්ලන්ට ලියාගෙන ඒ answers ඔයාලට practice කරන්න පුළුවන්. මොකද මේ දේවල් අනිවාර්යයෙන්ම ඔයගොල්ලන්ගේ විශ්වවිද්‍යාලයේ මේ paper එකෙන් අනිවාර්යයෙන්ම අහන දේවල්. ඒ හින්දා තමයි මම මේ විදිහට model answers ඔයගොල්ලන්ට හදලා model questions හදලා ඒවට answers හදලා තියෙන්නේ. එහෙනම් ඉතින් අපි බලමු කොහොමද මේවට answers ලියන්නේ කියන එක. ඉතින් මම මෙතන දාලා තිනවා answer script එක මෙතනින් මම ඔයාලට share කරලා ඒක මම ඔයාලට කියලා දෙන්නම්. පළවෙනිම question එකට අපි ආවොත් එහෙම පළවෙනි question එකේ first part එකෙන් අපෙන් අහලා තිනවා explain what is management. ඒකට ලකුණු 3ක් දීලා තියෙනවා. එතකොට මේකෙන් අපි කතා කරන්න ඕනේ management කියන්නේ මොකක්ද කියන එක. දැන් management කියද්දි ඔයගොල්ලෝ දන්නවා අනිවාර්යයෙන්ම අපිට හම්බ වෙනවා management functions හතරක් තියෙනවා. planning, organizing, leading and controlling. ඒකට planning, organizing, leading and controlling කියන තුන අපිට හම්බ වෙනවා. ඉතින් අන්න ඒ තුන ගැන තමයි අපි විස්තර පොඩි ඒ හතර ගැන අපි පොඩි විස්තරයක් දෙන්න ඕනේ සහ management කියන්නේ මොකක්ද කියන එක අපිට කියන්න පුළුවන්. ඒතකොට අපි මෙතන කියන management is a multi-phased process focused on achieving specific goals effectively and efficiently. එතකොට අපි කියන්න ඕනේ management කියලා කියන්නේ goals achieve කරගන්න එක සහ ඒ goals අපි කොහොමද achieve කරගන්නේ effective and efficiently තමයි අපි මේව achieve කරගන්නේ. ඊට පස්සේ අපි ලාවට පොඩ්ඩක් කියනවා මෙන්න මේ වගේ මේකේ මේ වගේ key components එහෙම නැත්නම් functions තියෙනවා. ඒක තමයි planning කියන්නේ, organizing කියන්නේ, leading සහ controlling කියන්නේ මේවට. එතකොට planning කියන්නේ මොකක්ද කියලා කිව්වොත් එimhe setting clear goals, identifying how to achieve them and foreseeing challenges and opportunities. ඊට පස්සේ organizing කියන්නේ මොකක්ද කියලා බැලුවොත් එimhe structuring tasks, roles and resources to accomplish objectives and facilitate decision making. ඒ වගේම leading කියන්නේ මොකක්ද කියලා කිව්වොත් එimhe inspiring and guiding teams towards shared goals involving communication, decision making and issue resolution. Finally, controlling means monitoring progress, comparing it to planned goals, and making necessary adjustments to ensure efficient goal attainment. එතකොට planning කියලා කියන්නේ අපි goal set කරන එක, organizing කියලා කියන්නේ මේ goal set කර ගැනීම සඳහා අපි විවිධ task structure කරන එක, ඊට පස්සේ leading කියලා කියන්නේ ඒ සඳහා අපි ගාව ඉන්න teams අපි goals වෙත අපි ඉන්ස්පයර් කරන එක සහ ඒවට උඩ අපි ගයිඩ් කරන එක. ඊට පස්සේ control කියලා කියන්නේ progress එක අපි control කරන නැත්නම් progress එක monitor කරලා ඒක අපි plan goals එක්ක compare කරලා මොන හරි වෙනස්කමක් තියෙනවා නම් අපි ඒක adjust කරන එක තමයි controlling කියලා සරලව කිව්වොත් එහෙම අපිට කියන්න පුළුවන්. ඉතින් මේ වගේ answer එකක් develop කරපුවම මේකට ඔයාලට අනිවාර්යයෙන්ම මුළු ලකුණු ප්‍රමාණය ගන්න පුළුවන්.
ඊට පස්සේ අපි මෙතනින් අහලා තිනවා දෙවෙනි ප්‍රශ්නයෙන් අහලා තිනවා ඒකෙම explain efficiency and effectiveness using practical examples. එතකොට efficiency and effectiveness කියන එක අපිට මෙතනින් කතා කරන්න කියලා කියන්නේ practical example එකක් දීලා. ඉතින් මේකට මේ වගේ answer එකක් අපිට ලියන්න පුළුවන්. අපි ඉස්සෙල්ලාම කියන efficiency is about achieving tasks with minimal resources. efficiency කියලා කියන්නේ අඩු අවම සම්පත් ප්‍රමාණයකින් අපේ task අපි achieve කරන එක. නැත්නම් goals achieve කරන එක. ඒ වගේම තමයි effectiveness කියලා කියන්නේ is about achieving desired outcomes. අපි effective නම් efficiency කරලා අපි efficiency විදියට අපි task එකක් achieve කරද්දී ඒ achieve කරන task එක අපේ desired outcome එකට තමයි අපි ගෙනියන්න ඕනේ. ඉතින් අන්න ඒකට තමයි අපි කියන්නේ effectiveness කියලා කියන්නේ. For instance, on an example දීලා තියෙනවා, for instance, a manufacturing company improves efficiency by reducing resource waste and a sales team is effective by meeting sales targets and satisfying customer needs. On efficiency and effectiveness ගැන කිව්වා. It is organizations strive to balance efficiency and effectiveness to optimize performance. For example, a retail store reduces cost through efficiency inventory management while maintaining customer satisfaction through staff training. Achieving this balance is essential in managing organizations effectively. ඔන්න මෙතන තව example එකක් දීලා තිනවා. හරියටම මොකද retail store එකක් ඒගොල්ලන්ගේ cost එක අඩු කරගන්නවා කොහොමද efficient inventory management එක තුලින්. ඒ වගේම තමයි ඒගොල්ලෝ මොකද customer satisfaction එකට යනවා staff train කරලා. ඉතින් ඔන්න ඔයගොල්ලන්ට example එකක් එක්ක මේකට උත්තරේ දීලා තියෙනවා. ඊට පස්සේ අපි ඊළඟින් අහලා තියෙනවා manager skills of a manager are determined by the level of management that particular manager possess in an organization. එතකොට මේක කියන්නේ මේ අපි managerial skills ගැන තමයි කතා කරන්නේ. ඔයාලා දන්නවා strategic skills එහෙම නැත්නම් අපි ඒකට කියනවා decision making skills කියලා. ඊට පස්සේ interpersonal එහෙම නැත්නම් human skills කියලා කියනවා. අන්තිම එක තමයි operational skills කියලා කියනවා. එහෙම නැත්නම් technical skills කියලාත් අපි ඒකට කියනවා. ඉතින් ඔන්න ඔය තුන ගැන තමයි අපිට කතා කරන්න තියෙන්නේ. ඔයගොල්ලන්ට මතක ඇති මම පාඩමේදී කියලා දුන්නා මේ skills තුන manager කෙනෙක් ඉන්න level එක අනුව එයාට කොතරම් දුරකට අවශ්‍ය වෙනවද කියන එක වෙනස් වෙනවා. ඉතින් පල්ලෙහා description එකේ මම දාලා තියෙන මේ හැම පාඩකම link එක ඔයගොල්ලන්ට YouTube videos වල link එක ඔයාලට ඕන නම් ආයෙත් ගිහලා ඒ දේවල් බලන්න පුළුවන්. ඒක මම නැවතත් මතක් කරනවා ඔයගොල්ලන්ට. ඉතින් ඒකත් එක්ක අපි බලමු මේකත් එක්ක කොහොමද answer එකක් develop කරන්න කියන එක. ඉතින් බලන්න answer දීලා තියෙනවා the statement suggests that a manager's skills are shaped by their manager level in an organization. මේ statement එකෙන් කියන්නේ manager කෙනෙක්ට අවශ්‍ය කරන skills එයාගේ managerial level එක අනුව වෙනස් වෙනවා. Then top level managers require strategic and visionary skills. top level එකේ ඉන්න කට්ටියට ගොඩක් වෙලාවට එන්නේ ඕන වෙන්නේ මොනවාද? strategic skills එහෙම නැත්නම් ඒගොල්ලන්ට decision making skills කියලා කියන්න පුළුවන්. middle level කට්ටියට ඒගොල්ලන්ට පොඩි mix එකක් තමයි ඕනේ. එයාලට strategic skills උත් ඕනේ, operational skills උත් ඕනේ. ඒ වගේම තමයි front line manager කෙනෙක් වෙලා ගොඩක් ඔය මේ front line manager කෙනෙක්ට අවශ්‍ය වෙන්නේ operational skills එහෙම නැත්නම් අපි ඒකට කියනවා technical skills කියලා. එතකොට ඒ විදිහට තමයි මේ skills බෙදී යන්නේ. ඔයගොල්ලන්ට මතක ඇති පොඩි graph එකක් එහෙම ගහලා බලන්න. මේ graph එකට අනුව ඔයගොල්ලන්ට මතක ඇති අපි ඉගෙන ගත්තා top level එකේ කට්ටියට ගොඩක් decision making skill එක ඕනේ. ඊට පස්සේ ඒ තුන් දෙනාටම සමාන අයුරින් තමයි ගොන වෙන්නේ ගොඩක් වෙලාවට human skills එහෙම නැත්නම් interpersonal skills. ඒ වගේම top level එකේ කට්ටියට අඩු වශයෙන් operational skills එහෙම නැත්නම් ඒගොල්ලන්ට අපි කියනවා technical skill එක. technical skill එක ගොඩක් top level එකට අඩුවෙන් ඕනේ. පහළමට මේදී ටෙක්නිකල් ස්කිල් එක ඊටාම වැඩි වශයෙන් ඕනේ. ඉතින් ඔන්න ඔය විදිහට අපිට පොඩි graph එකක් එහෙම ඕනනම් මෙතනට ගහලා ඒ answer එක අපිට තව දුරටත් explain කරලා පෙන්නන්න පුළුවන්. හරි. ඊගවට ඔන්න අපි ඊළඟ ප්‍රශ්නෙන් අහනවා the extent to which a particular organization performs effectively is determine the managerial performance of the organization. Do you agree with this statement and explain your answer? මේකෙන් අහන්නේ organization එක performance කියන එක. අනිවාර්යයෙන් මේකේ managers ලගේ තියෙන performance එක මත රඳා පවතිනවද කියන එක. ඉතින් ඒක අනිවාර්යයෙන්ම ඔව්. ඒකට උත්තර වෙන්නේ ඔව් කියන එක අපි ඉස්සෙල්ලාම කියන්න ඕනේ. ඒකට ඒ විදිහට ආන්සර් එකක් ඩෙවලොප් කරනවා නම් මෙන්න මෙහෙමයි. The statement asserts that an organization's overall effectiveness is strongly influenced by the performance of its managers. ඔකනේ මේකෙන් කියන්නේ organization එක overall effectiveness එක ඒකේ ඉන්න managers ලගේ performance එකෙන් influence වෙනවා. I agree with the statement for several reasons. එතකොට මේකත් එක්ක ඇයි අපි agree වෙන්නේ කියන එක තමයි අපි ඊගාවට කතා කරන්නේ මෙතන. ඒක තමයි අපි කෙලින්ම අහලා තියෙන්නේ ගොඩක්.
ඉතින් ඒකට මම මෙතන රීසන්ස් 7ක් දීලා තියෙනවා. මේ දේවල් ටික ඔයගොල්ලන්ට දෙන්න පුළුවන් මේ වගේ ප්‍රශ්නයක් අහුවොත් එහෙම. පළවෙනි එක තමයි ලීඩර්ෂිප් ඇන්ඩ් ඩිසිෂන් මේකින්. ඒක ඕගනයිසේෂන් එකේ ඉන්න මැනේජර්ස්ලාගේ ලීඩර්ෂිප් එක කොහොමද වෙන්නේ සහ එයාලගේ ඩිසිෂන් මේකින් කොහොමද වෙන්නේ කියන දේ මත අනිවාර්යයෙන්ම ඒගොල්ලෝ හොඳ ඩිසිෂන්ස් ගන්න ඒගොල්ලෝ පෙළඹෙනවා. එහෙම නැත්නම් ඕගනයිසේෂන් එක එතකොට හොඳ ඩිසිෂන්ස් ගත්තාම ඕගනයිසේෂන් එකේ පර්ෆෝමන්ස් එක ඒ මත හොඳ පර්ෆෝමන්ස් එකකට යන්න පුළුවන්. ඊට පස්සේ ප්ලෑනින් ඇන්ඩ් ස්ට්‍රැටජි එක්සිකියුෂන්. මැනේජර්ස්ලාට කොච්චර හොඳට ප්ලෑන් කරන්න පුළුවන්ද සහ ඒ ප්ලෑන්ස් ඒගොල්ලන්ට කොච්චර දුරට එක්සිකියුට් කරන්න පුළුවන්ද? ඒක තමයි මෙතනින් කියන්නේ. ඊට පස්සේ එම්ප්ලොයි මොටිවේෂන් ඇන්ඩ් ප්‍රොඩක්ටිවිටි. එම්ප්ලොයිස්ලාට පුළුවන් හොඳ එම්ප්ලොයිස්ලව හොඳට මොටිවේට් කරන්න. ඒ සඳහා හොඳ වැඩ පරිසරයක් හදන්න. ඒ තුලින් හොඳ ප්‍රොඩක්ටිවිටි එකක් ගන්න. හොඳම කෙනා කවුද? මැනේජර්. මැනේජර්ට තමයි පුළුවන් හොඳ පොසිටිව් වර්ක් එන්වයරන්මන්ට් එකක් හදන්න. boost employee morale and enhance productivity. ඊට පස්සේ adaptation to change. මැනේජර්ස්ලාට පුළුවන් චේන්ජ් එකට ඇඩප්ට් වෙන්න. ඒක තමයි මැනේජර්ස්ලා තමයි හැමදෙස්සම චේන්ජ් කර කර ඒගොල්ලන්ගේ ටීම්ස් චේන්ජ් කර කර මොන හරි සිටුේෂන් එකක් තියෙනවා නම් මොන හරි කන්ඩිෂන්ස් තියෙනවා නම් ඒවා චේන්ජ් කර කර හැමදෙස්සම මේ එන්වයරන්මන්ට් එකට අනුගත වෙමින් හොඳ ඔප්ටිමයිසේෂන් එකකට යන්නේ. right? එතකොට රිසෝස් මැනේජ්මන්ට් ඕගනයිසේෂන් එකකට තියෙන ස්කෑස් රිසෝසස් තියෙන අපි දන්නවා සීමිතයි සම්පත්. ඒ සම්පත් සීමිත වීම සහ ඒ සීමිත සම්පත් හොඳම අයුරින් හැන්ඩල් කරන්න පුළුවන්කම තියෙන්නේ හොඳ මැනේජ්මන්ට් එකකට. ඒ වගේම තමයි ඕගනයිසේෂනල් කල්චර් ඇන්ඩ් වැලියුස්. මැනේජර්ස්ලා හැමදෙස්සම ඕගනයිසේෂන් එකේ තියෙන කල්චර් එකට ඒකේ ඒ තුලින් එම්ප්ලොයිස්ලා අතර තියෙන ට්‍රස්ට් එකට ඒගොල්ලන්ගේ කම්ප්ලයන්ස් එක ඒගොල්ලන් එම්ප්ලොයිස්ලා කොච්චරක් හොඳට රිටේන් කරගන්න පුළුවන්ද කියන එකට මැනේජර්ස්ලාට ඉන්ෆ්ලුවන්ස් කරන්න පුළුවන්. ඒ වගේම තමයි performance measurement and improvement. So මැනේජර්ස්ලා තමයි ඕගනයිසේෂන් එක performance measure කරන්නේ ඒ තුලින් හොඳ improvements වලට හොඳ effectiveness එකකටත් යන්න පුළුවන් මැනේජර්ස්ලාට. ඉතින් අන්න ඒකෙන් හින්දා අපි කියන in summary managerial performance significantly impacts an organization's effectiveness as managers drive critical aspects such as leadership, strategy execution, employee motivation, and resource management. The statement accurately reflects the importance of managerial performance in an organizational success. ඉතින් ඔන්න ඔක ඔය උත්තරගේ උත්තරයක් දීගත්ත නම් අපිට සම්පූර්ණ ලකුණු පහම මෙතන ස්කෝර් කරගන්න පුළුවන්. ඉතින් ඔයගොල්ලෝ මේ ප්‍රශ්නේ බලාගෙන මෙතනින් මේ ප්‍රශ්නේ ඔයගොල්ලෝ ලියාගන්න. ඊට පස්සේ මේකට මේ මම දීලා තියෙන ආන්සර් එක ඔයගොල්ලෝ ලියාගන්න. ඒකෙන් ඔයගොල්ලන්ට පුළුවන් මේක හොඳට පාඩම් කරලා මේකට හොඳට ලෑස්ති වෙන්න මේ වගේ දෙයක් ඔයගොල්ලෝ හොඳට ඉගෙන ගන්න. ඉතින් ඔයගලන්ට මම නැවතත් කියනවා මොනවා හරි මේ සම්බන්ධව ගැටලුවක් තියෙනවා නම් කතා කරන්න මගේ දුරකථන අංකය 071 043 89 65. මේ නම්බරේකට කතා කරලා ඔයගලන්ට මොනවා හරි ගැටලු තියෙනවා නම් ඉදිරිපත් කරන්න. ඒක ඔයගලන්ට එක්ස්ප්ලেইন කරගන්න පුළුවන්. එහෙනම් අපි යනවා ඊළඟ ක්වෙස්චන් එකට. එතකොට ඊළඟ ක්වෙස්චන් එක මම මෙතන පෙන්නනම් පේපර් එකේ මෙන්න දින ක්වෙස්චන් නම්බර් 2 එක ඔන්න ලියා ගන්න. පළවෙනි question එකෙන් අහනවා explain the process of decision making applying a suitable example. This අහනවා describe the relationship between the types of problems, the types of decisions and organizational levels. ඊට පස්සේ අහනවා why an organization should care so much about factors in the external environment. ඊට පස්සේ අන්තිම ප්‍රශ්නෙන් අහනවා discuss the problem of planning paying attention to the public sector organization in Sri Lanka. එතකොට මේකේ ගොඩක් මේකේ අහලා තියෙන අපිට planning කියන දේ එහෙම නැත්නම් decision making and planning කියන දේ subject එක එහෙම නැත්නම් ඒක subject එක නෙමෙයි ඒ topic එකට අදාළව තමයි මේ question එක develop වෙලා තියෙන්නේ planning and decision making කියන ඒ topic එකට අදාළව අපි වෙනම session එකක් අපි තිබ්බ එකට සම්බන්ධව ඔයගලන්ට පල්ලෙහා link එක මම දාලා තිනවා ඔයගලන්ට ඒකෙන් ගිහිල්ලා ඒ links වලින් ඔයගලන්ට මේ videos බලා ගන්න පුළුවන්. එහෙනම් අපි බලමු මේකේ answers ටික. අන්න පළවෙනි ප්‍රශ්නෙන් අහන්නේ explain the process of decision making applying suitable examples. ඒකට මේකේදී අපි අහන්නේ decision making process එක explain කරන්න කියලා කියන්නේ හොඳ example එකක් දීලා. ඒක බලන්න answer එක the decision making process is a systematic approach used by individuals and organizations to make choices and solve problems. Here's a brief explanation of each step. decision making කියලා කියන්නේ ඒක systematic approach එකක්. organizations ඒගොල්ලන්ට මොන හරි problem එකක් solve කරගන්න individual කෙනෙක් වුණත් කමක් නැහැ. ඒගොල්ලෝ problem එකක් solve කරගන්න use කරන විදිහක් එහෙම නැත්නම් ඒ approach එකක් තමයි අපි මේකෙන් කියන්නේ. එතකොට ඔයගොල්ලෝ දන්නවා අපිට තියෙනවා ක්‍රම එහෙම නැත්නම් steps 8ක් තියෙනවා මෙතන. Identifying the problem or opportunity, then we have to gather information, then after we have to generate the alternatives. It was say api evaluate කරන්න ඕනේ මේ alternatives, then we have to select a decision. That means
make a decision. ඊට පස්සේ ඒ decision එක අපි implement කරන්න ඕනේ. ඊට පස්සේ අපි monitor and evaluate the outcome, then after adjust and learn. එතකොට ඔය ටික තමයි තියෙන answer එකට ඉන්නේ. බලමු මොනවද මේ කියන්නේ කියලා. Identify the problem or opportunity. This is where you recognize there is an issue that needs a decision. It could be problem you need to solve, an opportunity you want to pursue. එතකොට මොකද්ද මේක ඇවිල්ලා අපි තියෙන ගැටලුව හඳුනා ගැනීම. ඊට පස්සේ gather information. Once you have identified the problem or opportunity, you gather all the relevant facts and data that will help you understand the situation better. ඒ කියන්නේ අපි මොකද්ද දැන් ඔන්න මේ ගැටලුවට අදාළ සියලුම තොරතුරු අපි රැස් කරගන්න ඕනේ. ඊට පස්සේ generate alternatives. In this step, you brainstorm and come up with different possible solutions or courses of action to address the issue. මෙතනින් අපි ඔන්න alternatives ටිකක් build up කරගන්නවා. මේ issue එකට address කරන්න පුළුවන් විවිධ alternatives ටිකක් develop කරනවා. Then evaluate alternatives. මේ alternatives අපි evaluate කරන්න ඕනේ. You assess each alternative based on specific criteria like cost, feasibility, and potential impact to determine which one is the best choice. Then make a decision. After careful evaluation, you choose the alternative that seems to be the most suitable for addressing the problem or seizing the opportunity. Does it mean හොඳම අපි evaluate කරාට පස්සේ alternatives හොඳම එක අපි select කරගන්නවා. Let's implement the decision. Once the decision is made, you put the chosen alternative into action. This may involve allocating resources, assigning tasks, and executing the plan. එතකොට අපි implement කරද්දී මොනවද අපි කරන්න ඕනේ? ඒකට අපි අදාළ resources allocate කරන්න ඕනේ, task assign කරන්න ඕනේ සහ ඒ plan එක අපි execute කරන්න ඕනේ. ඊට පස්සේ monitor and evaluate the outcome. දැන් ඊට පස්සේ මේක implement කරාට පස්සේ මේකේ outcome එක අපි monitor කරලා ඒක evaluate කරන්න. After implementation, you closely watch the result of your decision to see if it's achieving the desired outcome. Finally, adjust and learn. මේක ඊට පස්සේ අපි මොනවා හරි වෙනස්කමක් තියෙනවා නම් ඒක අපි ක්‍රියාව පොඩ්ඩක් adjust කරලා අපි ඒක කොහොමද කරන්න කියන එක අපි ඉගෙන ගන්නවා. After if the results are not as expected, you may need to adjust your decision or try a different alternative based on what you learned from the outcomes. This step helps you to make better decisions in the future. In summary, the decision-making process is a structured way to tackle problems and make choices effectively, considering information, alternatives, and the outcomes of those decisions. ඉතින් ඔන්න විදිහට තමයි ඒකේ ආන්සර් එක අපිට build up කරගන්න තියෙන්නේ. අපි නා ඊළඟ question එකට මේකෙන් අහන්නේ describe the relationship between types of problems, the types of decisions and organizational levels. ඔයගොල්ලන්ට මතක ඇති අපිට මොනවද හම්බුණා? routine problems and non-routine problems කියලා එකක් හම්බුණා. ඊට පස්සේ ඒකට අපි ගන්නවා මොනවද? structured decisions and අපි එකට ගන්නවා program decisions and non-program decisions. routine decisions ගන්න පුළුවන්. අපි මොනවා හරි ඒ කියන්නේ routine තියෙන program decisions තියෙනවා අපිට එහෙම නැත්නම් අපිට හම්බ වෙනවා වෙන මොනවා හරි අපි හදන වෙනත් routine එකේ නැති problems වලට අපි ගන්න වෙනත් decisions තියෙනවා. ඉතින් අන්න ඒවට තමයි non program decisions කියලා කියන්නේ. බලමු ඒත් එක්ක ඒව හම්බෙන ඒ වගේ තීරණ ගන්න ඉන්න manager level එක අනුව මේ දේවල් වෙනස් වෙන්න පුළුවන්. ඉතින් අන්න ඒ දේ තමයි මෙතනින් කතා කරන්නේ. බලමු මොකක්ද කියලා මේකට දෙන්න පුළුවන් අපිට answer එක. The relationship between types of problems, type of decision, and organizational level can be summarized as follows. මෙන්න මේ විදිහට අපිට මේක summarize කරන්න පුළුවන්. එතන ඉස්සෙල්ලාම කියන structured problems කියන්නේ මොනවාද? Structured problems are routine and have clear solutions, often encountered at low organizational levels, leading to program decision. ඔන්න බලන්න මේක කියනවා structured problems කියලා කියන්නේ ඒක routine සහ ඒකට ගන්න solution එක clear. ඒක තමයි මේවා ගොඩක් වෙලාවට organization එකේ low level එකේ කට්ටියට තමයි මේ වගේ ප්‍රශ්න ඇති වෙන්නේ. මේ තුලින් අපිට උන program කරපු decisions තමයි අපි ගන්න. يعني ඒක හැමදාම හම්බෙන ප්‍රශ්නයක්. ඒකට මේ තීරණය තමයි ගන්න කියන එක අපි set කරලා තියෙනවා. ඊට පස්සේ unstructured problems are complex and lack clear solutions. නැත්නම් unstructured problems එන්න පුළුවන්. ඒක ගොඩක් වෙලාවට එන්නේ top level එකේ කට්ටියට. Typically faced in higher organization levels, resulting in non-program decisions. ඒගොල්ලෝ අර program කරපු decision එකක් නෙමෙයි ඒ අදාළ ගැටලුවට හරියන විදිහට ඒගොල්ලෝ decision එකක් ගන්න ඕනේ. ඉතින් frontline managers deal with structured problems and make program decisions. ඒ වගේම තමයි middle managers handle a mix of structured and unstructured problems, making both programmed and non-programmed decisions. ඒගොල්ලන්ට mix එකක් තමයි තියෙන්නේ.
top level එකේ කට්ටිය ගත්තොත් එහෙම top level executives primarily deal with unstructured problems requiring non-programmed decisions. In essence, the complexity of problems and the decision making process increase as you move up the organization hierarchy. ඉතින් මේ organization hierarchy එක න අපි පල්ලෙහා ඉඳන් උඩට යන්න යන්න මේ ප්‍රශ්න වල තියෙන complexity එක වැඩි වෙනවා. ඉතින් එතකොට අපිට හම්බෙන්නේ unstructured අපි ගන්න වෙන්නේ මේ non programmed decisions සහ unstructured problems තමයි අපිට ඒකෙදි හම්බෙන්නේ ඉහළට යන්න යන්න. හරි. ඊට පස්සේ අපි ඔන්න එනවා තුන්වෙනි එකට ඒකේ C එකට why an organization should care so much about factors in the external environment. මේක අහනවා ඇයි organization එකක් internal environment එකට වඩා external environment එකේ තියෙන factors පිළිබඳ ඒගොල්ලෝ අවධානයක් යොමු කළ යුත්තේ ඇයි? ඒකට මම දීලා තියෙනවා හතරක් දීලා දෙනවා. ඇයි එහෙම කරන්න ඕනේ කියන හේතු හතරක් මෙතන දීලා තියෙනවා. හරිද? ඒක තමයි මේකෙන් මම දෙන උත්තරේ සහ මේකේ තමයි මේකෙන් අපෙන් අහන්නේ. බලන්න. An organization should prioritize monitoring external factors for these key reasons. මෙන්න මේ හින්දා තමයි මේගොල්ලෝ මේ external factors ගැන prioritize කරන්න ඕනේ. පළවෙනි තමයි effective strategic plan. හොඳ strategic planning ගන්න නම් ඒගොල්ලෝ අනිවාර්යයෙන්ම external factors inform strategic decisions helping identify opportunities and threats. opportunities සහ threats අපිට හඳුනා ගන්න මේ external factors පිළිබඳ අපි හොඳ අවධානයක් තිබ්බොත් අපිට opportunities and threats identify කරගන්න පුළුවන්. ඊට පස්සේ competitive advantage අපිට හොඳ competitive කියන්නේ අපේ competitor වටට වඩා යම් කිසි දෙයක් හොඳට කරන්න නම් අපි external factors කියන හැමදෙස්සම අවධානයෙන් ඉන්න ඕනේ. Awareness of external changes allows organizations to stay ahead of the competitors. Competitors වලට වඩා හොඳට වැඩ කරන්න නම් අපිට මේ awareness එක කියන එක අත්‍යවශ්‍යයි. ඊට පස්සේ risk management. risk එක manage කරගන්න. Understanding external dynamics helps organizations proactively manage risk. අපිට risk එක හොඳට manage කරගන්න පුළුවන්. ඊට පස්සේ adaptability. Being attuned to external shift enables organizations to adapt to changing markets and circumstances. අපිට හැමදෙස්සෙම adaptability එකක් එහෙම නැත්නම් අපිට adapt වෙන්න පුළුවන් මේ organizations වල එහෙම නැත්නම් external environment එකේ සිද්ධ වෙන වෙනස්කම් වලට අපිට ටක් ගාලා adapt වෙන්න පුළුවන්. අපි ඒ ගැන හොඳ අවධානයකින් හිටියොත් එහෙම. හොඳයි. ඊට පස්සේ අපි යනවා ඊළඟ question එකට. මේකෙන් අපෙන් අහනවා discuss the problem of planning paying attention to the public sector organizations in Sri Lanka. මෙන්න මේ වගේ පොඩ්ඩක් ඕගොල්ලන්ට practical පැත්තෙන් අහන්න පුළුවන් planning එකට සම්බන්ධව. මේක නම් ටිකක් මේ කාලේ වැඩිම අපිට දකින්න තියෙන ගැටලුවක්. ඒකෙන්ද මේක සමහර කෙනෙක් ඔයාලගෙනුත් අහන්න පුළුවන්. මොකද්ද මේ question එක? public sector organizations වල ලංකාවේ තියෙන මේ planning එකේදී තියෙන ප්‍රශ්න මොනවාද? ඉතින් අන්න ඒකට අපිට මෙන්න මේ වගේ අපිට උත්තරයක් දෙන්න පුළුවන්. බලන්න planning in Sri Lanka's public sector organizations is beset by several challenges. මෙන්න මේවත් එක්ක තමයි තියෙන challenges වෙන්නේ. පළවෙනි එක political interference එක ගොඩක් වැඩි. ඊට පස්සේ bureaucracy and red tape, then lack of funding and resources, සමහරවිට funding සහ resources පිළිබඳ ගැටලුවක් ඇති වෙන්න පුළුවන්. then corruption and lack of accountability, ගොඩක් වෙලාවට accountability කියන එක අඩු වෙන්න පුළුවන්. ඒ කියන්නේ වගවීමක් නැහැ සමහරක් වෙලාවට. ඊට පස්සේ complex regulatory environment එක හැමතිස්සෙම ගොඩාක් සංකීර්ණයි. ඊට පස්සේ inequality and regional disparities. එතකොට inequality එකක් ඇති වෙන්න පුළුවන් සහ regionally මොනවා හරි ගැටලු නැති වෙන්න පුළුවන් මේ public sector organizations වල. ඉතින් බලමු මේවා ගැන අපි පොඩ්ඩක් දීර්ඝව කතා කරොත් එහෙම political interference කිව්වහම frequent changes in government leadership disrupt long-term planning and consistency. Then bureaucracy and red tape means excessive administrative hurdles and delays impede efficient resource allocation and product execution. Then lack of funding and resources. Budget constraints and resource limitations hinder infrastructure development and public services. Then corruption and lack of accountability. Corruption and a lack of transparency can lead to misallocations of resources. Then complex regulatory environment. Navigating the intricate regulatory landscape poses challenges for planners. Then inequality and regional disparities. Addressing regional disparities in development requires careful balancing of initiatives. So overcoming these issues is crucial for effective planning and successful project implementation in Sri Lanka's public sector. ඔන්න ඔය විදිහට අපිට මේකට ආන්සර් එකක් ලියන්න පුළුවන්. ලකුණු 6ක් ගන්න. ඉතින් මේ විදිහට ඔයගොල්ලන්ට මෙතන මම මේ දීලා තිබ්බේ reasons 6ක්. නැත්නම් මේ
තියෙන මේ ප්‍රොබ්ලම්ස් හයක් තමයි මම මෙතන දීලා තියෙන්නේ. ඒ ප්‍රොබ්ලම්ස් හයත් එක්ක ඔයගොල්ලන්ට මේ ලකුණු හය ගන්න පුළුවන් එක ප්‍රොබ්ලම් එකකට එක ලකුණ ගන්න. ඉතින් මේ විදිහට ඔයගොල්ලන්ට දෙවෙනි ප්‍රශ්නෙට උත්තර ලියන්න පුළුවන්. ඊට පස්සේ අපි යමු තුන්වෙනි ප්‍රශ්නයට. මෙතන තුන්වෙනි ප්‍රශ්නය මම පෙන්නන්නම්. තුන්වෙනි ප්‍රශ්نين අහලා තිනවා අපෙන් most of the business organization in current business arena tend to use boundaryless networks or virtual networks based departmentalization. ඉතින් මේ ප්‍රශ්නේ දැක්ක ගමන් ඔයාලට දැනගන්න පුළුවන් මේක අහලා තියෙන්නේ departmentalization. එහෙම නැත්නම් මේක organization වලට තමයි අයිති වෙන්නේ. management වල තියෙන එක function එකක් organization. ඉතින් organizing කියන function එක. එතකොට ඒකටත් වෙනම මම session එකක් කරලා තියෙන්නේ. ඒකෙත් වීඩියෝ එක පල්ලෙහා link එකේ තියෙනවා. ඔයාලට බලා ගන්න පුළුවන්. ඒක නැවතත් අවශ්‍ය නම් එහෙනම් බලමු ඊගාවට අහලා දිනවා examine the traditional as modern viewpoint of span of control, then explain the difference between following pairs of concepts using appropriate diagrams. පොඩක් diagram එකක් දාලා මේ concept අපිට විස්තර කරන්න කියලා තියෙනවා. ඊට පස්සේ explain the concept of accountability and its importance to the modern organization. accountability කියන්නේ මොකක්ද සහ ඒකේ තියෙන importance එක ගැන කතා කරන්න කියලා තමයි කියන්නේ. ඒකත් ලකුණු 20ක ප්‍රශ්නයක්. බලමු අපි answers කොහොමද develop කරන්නේ. ඔන්න පළවෙනි question එක most of the business organizations in the current business arena tend to use boundaryless networks or virtual networks based departmentalization. Explain what the reasons to adopt this mechanism. එතකොට මේක අහනවා මේ ගොඩක් අද කාලේ තියෙන organizations ඒගොල්ලෝ මේ networks හදාගද්දි ඒගොල්ලෝ boundaries නැතුව නැත්නම් ඒගොල්ලන්ට මොකක් හරි මේ බවුන්ඩරි ලයින් එකක් නැතුව ඒගොල්ලන්ට මොකක් හරි පිටත යම්කිසි නිශ්චිත භූමි ප්‍රදේශයක් එහෙම නැත්නම් නිශ්චිත ඒරියා එකක් නැතුව ඒතරට ගිහිලා virtually මේගොල්ලෝ දැන් මේ networks හදාගෙන තියෙනවා departmentalize කරද්දි. ඉතින් ඒක ගැන පොඩ්ඩක් කියන්න කියනවා ඇයි මේ වගේ mechanism එකක් adapt කරන්න කියන එක ගැන. එතකොට business organizations adopt boundaryless networks or virtual network based departmentalization for several key reasons. මෙන්න මේ වගේ හේතුන් නිසා organization එකක් boundaryless එහෙම නැත්නම් virtual network based departmentalization එකට යන්න පුළුවන්. හේතුන් තමයි පළවෙනි එක globalization, ඊට පස්සේ technological advancement, cost efficiency, talent pool expansion, flexibility and agility. එතකොට globalization කියලා කියන්නේ to facilitate seamless communication and collaborative across geographic boundaries due to global nature of the business. එතකොට globalization ගෝලීයකරණය වීම තුළ අපිට එයින් හොඳ වාසියක් ගන්න පුළුවන්. ඊට පස්සේ technological advancement, leveraging advanced communication and collaboration tools for efficient remote work and information sharing. අපිට පුළුවන් technology advancement මේ technology use කරගෙන තැන් වල ඉඳගෙන අපිට remotely ඉඳගෙන අපිට වැඩ කරන්න පුළුවන් සහ ඒ තුලින් අපිට තොරතුරු හොමාන කරගන්න පුළුවන්. ඊට පස්සේ තමයි cost efficiency. Achieving cost saving by reducing physical office space and infrastructure expenses. එතකොට අපි අර boundary line එකට සීමා වෙන්නේ නැතුව, ඒ කියන්නේ අපි official එකක් අපි office එකක් තියාගෙන යනවා නම් ඒක physical office එකක් නම් ඒක අපිට space එකක් බවට පත් කරලා. කියන්නේ අපිට ඒක virtual කරගෙන යන්න පුළුවන් අපිට. එතකොට ඒ තුලින් අපිට හොඳ cost efficiency එකකට යන්න පුළුවන්. ඊට පස්සේ තමයි talent pool expansion. දැන් අපි ගාව ඉන්න organisation එක ඇතුළේ ඉන්න employees වලට වඩා අපිට පුළුවන් පිටතින් තව කට්ටියව එකතු කරගන්න මේ අපි virtually ගියොත් එහෙම. Right? We're assessing a broader talent pool without being restricted by location, leading to more skilled workforce. It must say flexibility and agility. Enhancing organizational flexibility and agility by allowing employees to work from different locations and adapt to changing market conditions. So these reasons collectively enable organizations to remain competitive and responsive in today's dynamic business environment. So ඔන්න ඔය විදිහට තමයි පළවෙනි එකට අපිට ආන්සර් එක ලියන්න තියෙන්නේ. ඊට පස්සේ අපිට තියෙනවා අහලා තියෙනවා examine the traditional as well as modern viewpoint of span of control. මේ span of control කියන එකේ traditional view එකයි modern view එකයි පොඩ්ඩක් කතා කරන්න කියලා තමයි අපිට මෙතන කියන්නේ. එතකොට මම අරන් දෙනවා traditional viewpoint එක ගැන කතා කරන්න. ඒකට අපි කියනවා narrow span of control එකක් කියලා. සහ modern viewpoint එකක් කියන්නේ wider span of control කියලා කියනවා. ඒක මෙතන දීලා තියෙන උත්තර. බලමු traditional viewpoint කියලා කියන්නේ in the past organizations believed that the manager should oversee only a small number of subordinates to ensure effective control and supervision. So this approach led to a hierarchical structure with many layers of management.
The belief was that closer supervision would lead to better quality control and accountability. Then, modern viewpoint. Today, organizations have embraced the idea that managers can effectively oversee larger teams thanks to advances in communication technology and management practices. A wider span of control has become common, leading to flatter organizational structures with fewer management layers. This modern perspective encourages decentralization, empowerment, and greater autonomy for employees, fostering a more agile and responsive organizational culture. So it reflects the change in dynamics of business where speed, flexibility, and adaptability are highly valued. So, in summary, while the traditional viewpoint favored a narrow span of control for closer supervision, the modern perspective recognizes that technology and empowerment enables managers to oversee larger teams efficiently. This shift towards a wider span of control is aligned with the evolving needs of today's organization. ඉතින් ඔන්න ඕක තමයි දැන් modern viewpoint එකේ එද්දි අපි දැන් narrow කියන්නේ අපි span of control එක ඉස්සෙල්ලාම පොඩි. අපි කාට කාටද අපි අපේ යටතේ වැඩ කරන්න කියන ප්‍රමාණය ඊටාම සුළු පිළිසකට තමයි තිබ්බේ. නමුත් දැන් modern view point එකේදී වෙන්නේ අපේ මේ දාමය විශාල වෙනවා. එහෙම නැත්නම් අපි ගොඩක් අයට මේක කියන ලොකු ටීම් එකකට අපිට communication technology එක නිසා ඊට පස්සේ විවිධ management practices නිසා ලොකු කට්ටියක් ලොකු ටීම් එකක් අපිට oversee කරන්න පුළුවන්. අන්න ඒක තමයි මේ modern view point එකේදී අපි කතා කරන්නේ. ඉතින් මේ දේවල් තමයි මෙතන අපි කතා කරේ මේ ආන්සර් එකේදී. ඊට පස්සේ ඔන්න අපි ඊළඟ ප්‍රශ්නෙන් අහලා තියෙන්නේ මේ එක එක දේවල් ගැන එහෙම නැත්නම් එක එක පොඩි පොඩි concepts ගැන තියෙන වෙනස හඳුන්වා දෙන්න තමයි අපිට කියන්නේ. ඒ සඳහා අපිට පොඩි diagram එකක් use කරන්න කියලා කියනවා. ඉතින් බලන්න මේකේ පළවෙනි එක තමයි team based structure was matrix structure. matrix structure එක සහ team based structure එකක් කියන්නේ මොකක්ද කියන එක අපිට හඳුන්වා දෙන්න කියලා කියනවා. ඉතින් ඔන්න එහෙනම් මම පළවෙනි එකට පොඩි diagram එකක් මෙහෙම දාලා දෙන්න. මේක ඔයගොල්ලන්ට දාන්න තියෙන්නේ. දැන් මේකේ තියෙන්නේ අපි ඉස්සෙල්ලා මෙන්න මේක බලමු. එතකොට matrix structure එකක් කියලා කියන්නේ dual reporting to functional and project managers. එතකොට මේ කියන්නේ මොකක් හරි function එකක් සහ එහෙම නැත්නම් project එකක් අතර ඉන්න කට්ටියද කියන ෆන්ක්ෂන් එක දැන් අපි කියමුකෝ ප්‍රොජෙක්ට් එකක් කරනවා කියලා යම් කිසි මොකක් හරි ඕගනයිසේෂන් එක අපි කියමු උදාහරණයක් විදිහට බැංකුවක ඉන්නවා ටීම්ස් එක එක ටීම්ස් කියන්නේ එක එක ෆන්ක්ෂනල් ඩිපාර්ට්මන්ට්ස් ඉන්නවනේ ඒකේ ඉන්නවා සේල්ස් ඩිපාර්ට්මන්ට් එකේ ඉන්නවා accounts ඉන්නවා HR ඉන්නවා කියමුකෝ ඊට පස්සේ ප්‍රොජෙක්ට් එකකුත් තියෙනවා ප්‍රොජෙක්ට් එකක් කියලා කියන්නේ මොකක් හරි අලුතෙන් කරන ඉනිෂියේෂන් එකක් අපි කියමු අලුතෙන් මොකක් හරි මේ ඩිපොසිට් ස්කීම් එකක් හඳුන්වා දෙනවා කියලා මොකක් හරි account ස්කීම් එකක් අලුතෙන් account එකක් හඳුන්වා දෙනවා. අන්න ඒකෙදි එතකොට ඒ ඉන්න අර එක එක ෆන්ක්ෂන් වල ඉන්නවනේ දැන් මාකටිං ටීම් එකේ ඒගොල්ලන්ගේ මාකටිං මැනේජර්ට තමයි ඒගොල්ලෝ රෙස්පොන්සිබල් වෙන්නේ. හරිද? හැබැයි එහා පැත්තෙන් ප්‍රොජෙක්ට් එක හැන්ඩල් කරන එක නෑ. ඒ කියන්නේ අර අලුතෙන් හඳුන්වා දෙන account එක හඳුන්වා දෙන මැනේජර් ඉන්නවනේ. අන්න එයාටත් ඒගොල්ලෝ වැඩ කරන්නේ. එතකොට මේ ඒ වගේ තමයි මෙතන බලන්න. බලන්න මෙතන දැන් මේ product team A, product team B, product team C. එතකොට මේ ලයින් එකේ සෙට් එකක් ඉන්නවා. මේ ලයින් එකේ සෙට් එකක් ඉන්නවා. මේ ලයින් එකේ සෙට් එකක් ඉන්නවා. මෙන්න මෙතන කියමුකෝ අපි. මෙන්න මේ ඉන්නේ two boss employees ලා. මෙන්න මේගොල්ලෝ. මෙයාලා කවුද? සේල් එකටත් සේල් මැනේජර්ට සේල්ස් මැනේජර්ට accountable. ඊට පස්සේ මේ පැත්තෙන් team manager product B team එකේ ඉන්නේ ඒගොල්ලෝ. ඒතර product B team කිව්වම මෙයා මෙතන sales managerටත් ඒගොල්ලෝ sales managerටත් වග වෙන්න ඕනේ. මේ මෙතන product B team එකේ managerටත් ඒගොල්ලෝ වග වෙන්න ඕනේ. ඒ වගේම තමයි මෙන්න මෙතන design එකේ ඉන්න කට්ටිය. මේගොල්ලොත් මේ design එකේ ඉන්නේ managerටයි මේ පැත්තෙන් මේ managerටයි වග වෙනවා. මේ පැත්තෙත් එහෙමයි. අන්න ඒකට තමයි අපි කියන්නේ matrix structure එකක් කියලා. ඒ වගේම තමයි මෙන්න මෙහෙම ගත්තොත් team based structure එකක්. So teams with autonomy and shared responsibilities. බලන්න මේකේ. දැන් මේකේ මේ teams ඉන්නේ. එක එක teams හදලා තියෙනවා. දැන් ඒකේ ගත්තාම මේ එක team එකක් ඉන්නවා. ඒගොල්ලෝ sales පිටත් කරනවා, design ඒ කියන්නේ මේක ඉන්නවා. sales එකේ team එකේ sales කරන එක්කෙනෙක් ඉන්නවා මේ team එක ඇතුලේ. design කරන එක්කෙනෙක් ඉන්නවා මේ team එක ඇතුලේ. production කරන එක්කෙනෙක් මේ team එකට. දැන් මේ තියෙන තව team එකක්. ඒකෙත් මේ වගේ මේ විවිධ මේ function areas වලින් members ලා ඉන්නවා මේකේ. මේ ඉන්නේ මේ පෙන්නන්නේ product team manager. මේක හරියට මම ඕගොල්ලන්ට කරපු session එකෙන් ගත්ත එකක්. ඉතින් මේ session එකේ අදාළ session එකේ තියෙනවා departmental organization කියන organizing කියන organizing and planning කියන session එකේ මේක වෙනම ඕගොල්ලන්ට මම කතා කරලා තියෙනවා. ඔයගොල්ලන්ට ඒක බලලා වැඩිපුර විස්තර ඔයගොල්ලන්ට ලබා ගන්න පුළුවන්. ඒක ඉගෙන ගන්න පුළුවන්. හරි. ඊගොල්ලන්ට අපෙන් අහනවා tall organization was flat organization. මේක සරලවම tall කියලා කියන්නේ මෙන්න මේ වගේ
levels ගොඩක් තියෙන එකක්. නමුත් flat organization එකක් කියලා කියන්නේ levels ප්‍රමාණය අඩුයි. ඒක කියනවා tall organization it has multiple management levels and limited span of control. ඒක කියන්නේ මේ එක්කෙනෙක් යටතේ ඉන්න කට්ටිය span එක පොඩ්ඩක් අඩුයි. මේ vice president යටතේ ඉන්න දෙන්නයි ඊට පස්සේ executive vice president යටතේ දෙන්නයි executive මෙතන එක්කෙනෙක් යටතේ දෙන්නයි මෙතන එක්කෙනෙක් යටතේ දෙන්නයි. අන්න ඔහම පොඩ්ඩයි ඉන්නේ span එකේ. හැබැයි අලුත් එහෙම නැත්නම් flat structure එකක් බලන්න මේකේ few management levels අඩුයි. හැබැයි broader span of control. ඒ කියන්නේ බලන්න president ගේ මේ පැත්තෙන් දැන් operating managers ලා 10 දෙනෙකුත් ඉන්නවා මේ පැත්තෙන් staff specialist ලා 10 දෙනෙකුත් ඉන්නවා. අනිත් වගේ මෙයාට පොඩ්ඩක් span එක වැඩි වෙලා තියෙනවා මේකට වඩා. අන්න ඒකට අපි කියනවා flat structure එකක් කියලා. ඊගාක තමයි centralization plus decentralization. මේක කියන්නේ දැන් බලන්න centralization decision making at the top limited autonomy. මේක කියන්නේ මේ එක එක්කෙනාට තියෙන ස්වාධීනත්වය අඩුයි. මොකද මේ උඩට මේගොල්ලෝ මෙන්න මෙතන තමයි මේ ඩිසිෂන් ගන්න පව එක මේ මෙතනට ඇවිල්ලා තියෙන්නේ. මෙයා තමයි টপ මැනේජ්මන්ට් එකේ ඉන්නේ. එයා ඩිසිෂන් ගන්න. හැබැයි ඩිසෙන්ට්‍රලයිස් කිව්වහම මේකේ හැමෝටම ඩිසිෂන් මේකින් පව එකක් තියෙනවා. ඒක හැමෝටම ඩිසිෂන් මේකින් වලට ඩිසිෂන් මේකින් process එකට ඉන්වෝල්ව් වෙන්න පුළුවන්. ඒ වගේම මේගොල්ලන්ට ලොකු නිදහසක් ඔටෝනොමි එකක් තියෙනවා. ඊළඟ ක්වෙස්චන් එකට આવොත් එමේ ඊළඟ එකෙන් ඔයගොල්ලන්ට මතකයි ඊළඟ එකෙන් අහලා තිබ්බේ accountability කියන එක explain කරන්න. ඉතින් accountability කියන explain කරනවා නම් මෙන්න මෙහෙම අපිට explain කරනවා. Accountability in modern organizations is the responsibility to answer for one's actions and decisions. Its importance lies in accountability කියන කියන්නේ මම කරන මොන හරි දෙයක් සම්බන්ධව මම වග වෙන්න ඕන. අර මම ගන්න තීරණ ඒක හරි හෝ වැරදි හෝ වේවා ඒක හරි ගියොත් හරි වැරදුනොත් හරි ඒ සම්බන්ධව දැන් වැරදුනොත් මම ඒ සම්බන්ධව හේතු දැක්විය යුතුයි. ඒකට මම බැඳී සිටීම තමයි අපි මේ accountability කියලා කියන්නේ. ඉතින් ඒකේ importance වෙන්නේ modern organization එකට මේක ගොඩක් වෙලාවට important වෙන්නේ මෙන්න මේ හේතුන් මත. පළවෙනි එක transparency. It encourage honesty and openness. Then efficient resource allocation, ensuring judicious resource use. Then quality control, motivating employees to meet high standards. Then responsible decision making, which means promoting informed choices. Then organizational learning, fostering continuous improvement. In today's business landscape, accountability is essential for efficient and effective organizational functioning. So likewise ඔන්න අපි ඊළඟ ප්‍රශ්නෙටත් තුන්වෙනි ප්‍රශ්නෙටත් අපි answers ලිව්වා. අපි ඊට පස්සේ යනවා fourth question එකට. Right. Fourth එකේදී අපි අහන්නේ ඊගාවෙන් අපි අහනවා compare Maslow's hierarchy of needs theory with Herzberg's two-factor theory. අපි මේකෙන් අහන්නේ මාස්ලෝගේ needs theory එක. hierarchy of needs theory එකත් එක්ක Herzbergගේ two-factor theory එක වෙනස් කරලා හඳුන්වන්න කියනවා. ඊගාවෙන් අපි අහන්නේ equity theory ගැන අහන්නේ. ඊට පස්සේ motivation එකේදී වලට හම්බෙන්නේ මේක. එතකොට briefly explain equity theory of motivation, then state the responses of employees to prevent inequities. Then it has been suggested that that it is difficult to motivate employees as they have different needs. Furthermore, an incentive that motivates one employee may not motivate another. If that is so, how the management can motivate their employees? So, බලමු අපි මොකද්ද මේ Maslow's hierarchy of needs theory සහ Herzberg's two-factor theory කියන්නේ කියලා. පළවෙනි එක තියෙනවා Maslow's hierarchy of needs theory, Herzberg's two-factor theory are theories of motivation. මේ දෙකම motivation theory දෙක. Maslow's theory එකෙන් කතා කරන්නේ it basically focuses on human needs organized in a hierarchy of basic to self fulfillment needs. ඔයගොල්ලෝ දන්නවා hierarchy of needs ඔයගොල්ලෝ කතා කරලා තියෙනවා. Then Herzberg's theory එක කියන්නේ it distinguishes between hygiene එහෙම නැත්නම් dissatisfaction prevention. dissatisfaction වෙන්න තියෙන මොකක් හරි එකක් තියෙනවා ඒක prevent කරනවා. And motivator self satisfaction creation factors at work. එන්නේ satisfy වෙන විදිහේ factors හදනවා. මේක කම්පැරිසන් එකක් ගත්තොත් එහෙම අපි ફોකස් එක ගැනීම පැත්තෙන් කතා කරොත් නේචර් එක පැත්තෙන් කතා කරොත් හierarchy was නේචර් එක පැත්තෙන් කතා කරොත් ඊට පස්සේ ප්‍රැක්ටිකල් ඇප්ලිකේෂන් එක සහ කම්ප්ලිමෙන්ටරි පැත්තෙන් කතා කරොත් එහෙනම් මේකේ මොනවද තියෙන වෙනස්කම් බලමු ફોකස් එකෙන් මාස්ලෝගේ තියරි එකේ ගත්තොත් එහෙනම් ඒක basically focuses on general human needs in life and work. Now Herzberg තියරි එක කතා කරොත් එහෙනම් මේකේ කතා කරන්නේ work space
factors and job satisfaction ගැන. nature එකෙන් කතා කරත් මස්ලෝගේ එකේදී කතා කරන්නේ broad and applicable to personal life, but in Herzberg it is specific to workplace and job satisfaction. then the hierarchy එකයි two factor එකයි ගැන කතා කරද්දී සාමාන්‍යයෙන් මස්ලෝගේ 5 level hierarchy එකක් තියෙනවා. ඒකේ levels 5ක් තියෙනවා. but Herzberg ගේ theory එක ගත්තොත් එimhe ඒකේ factors දෙකක් තියෙන්නේ, categories දෙකක් තියෙන්නේ. right, let's make a practical application එක ගැන කතා කරපුවාම both theories applicable to motivation, but Herzberg is more workplace centric. motivate කරද්දී අර workplace එක පැත්තෙන් තමයි යාගේ එක ගොඩක් මේ center වෙන්නේ, but employee ගේ පැත්තෙන් තමයි Maslow ගේ theory එක center වෙලා තියෙන්නේ. and complementary basis එකෙන් කතා කරොත් එimhe both theories can complement each other to understand and enhance motivation and work. ඉතින් මේ දෙකම අපිට use කරලා organization එකේ employees ලා motivate කරන්න පුළුවන්. ඊට පස්සේ අපිට අහනවා equity theory කියන්නේ මොකක්ද කියන එක. එතකොට briefly explain the equity theory of motivation. The equity theory of motivation developed by J. Stacey Adams posits that employees are motivated when they perceive fairness and equity in their work relationships. It centers on the idea that individuals evaluate the balance between their inputs, effort, time, skills, and outcomes, which means compensation, recognition of the benefits in comparison to the inputs and outcomes of their peers or co-workers. මේ equity theory එකෙන් කියන්නේ ඇත්තටම සරලවම ගත්තොත් එහෙම ඔබ කරන යම්කිසි ක්‍රියාවකට ඔබ දාන මහන්සිය. ඒකට ඔයගොල්ලන්ට අවශ්‍ය කරන ස්කිල් එක වෙන්න පුළුවන්, කොච්චරක් ඔයගොල්ලෝ ටයිම් එක යොදවනවද කියන එක මත. ඒකෙන් ඔයගොල්ලන්ට හම්බෙන කම්පෙන්සේෂන් එකක් තියෙනවානේ. ඒ ජොබ් එක ෆුල්ෆිල් කිරීම මතින් ඔයගොල්ලන්ට හම්බෙන කම්පෙන්සේෂන් එකක් වෙන්න පුළුවන්. වෙන මොකක් හරි රෙකග්නිෂන් එකක් හම්බෙන්න පුළුවන්. වෙනතම් ඔයාලට බෙනිෆිට් එකක් හම්බෙන්න පුළුවන්. අන්න ඒ දේ ඔබ තව කෙනෙකුත් එක්ක සසඳනවා. ඒ කියන්නේ ඔයා දාන ටයිම් එකයි ඔයාගේ එෆර්ට් එකයි ඒ ස්කිල් එකයිම දාන්නේ නම් වෙන එක්කෙනෙක්. එයාටත් හම්බෙන්න ඕනේ ඒ සමාන කම්පෙන්සේෂන් එකක් නේ. ඉතින් යන්නේ ඒකින්ද ඔයාවයි එයාවයි ඔයා කොට සසඳනවා. ඉතින් මම කරන වැඩි මෙයා කරන වැඩිමයි කරන්නේ. ඒකට මට හම්බෙන දේමද මෙයාට හම්බෙන්නේ කියලා අපි පොඩ්ඩක් කම්පෙයාර් කරන එක තමයි මේ equity theory of motivation කියලා කියන්නේ. right, බලමු මේක කොහොමද මේ the responses of the employees to prevent inequities. දැන් inequity නම් දැන් අපි කියනවා දැන් මම කරන මහන්සි වෙන දේම සමාන දෙයක් එයා මහන්සි වෙලා මට වඩා වෙනස් දෙයක් මට වඩා වැඩි දෙයක් එයාට හම්බ වෙනවා මොනවාද අපි කරන්නේ? මෙන්න මේ වගේ දේවල් තමයි අපි response කරන විදිහ. අපි adjusting efforts to match rewards. අපි efforts ගන්නවා මේ rewards දෙක සමාන කරගන්න අපි එක එක efforts ගන්නවා. ඊට පස්සේ seeking compensation or benefits. ඊට පස්සේ අපි කියනවා මේක සමාන කරන්න බැරි නම් එහෙනම් මට මොනවා හරි compensation එකක් දෙන්න, මට benefit එකක් දෙන්න. එහෙම නැත්නම් අපි කරනවා re-evaluate their perception of fairness. අපි පොඩ්ඩක් හිතනවා මම හරිද මේක සමානව මම හිතනවා සාධාරණද මම මේ හිතන කියන එක වෙනස් කරගන්න වෙන්නත් පුළුවන්. ඉතින් ඔන්න ඕවා තමයි අපේ responses වෙන්නේ. ඊට පස්සේ finally it has been suggested that it is difficult to motivate employees as they have different needs. Furthermore, an incentive that motivates one employee may not motivate another. If that is so, how management can motivate their employee? ඉතින් motive දැන් අනිවාර්යයෙන්ම අපි දන්නවා employee කෙනෙක් motivate කරන්න හරිම අමාරුයි. ඉතින් සමහරක් වෙලාවට මාව motivate කරන්න දෙන incentive එක තව කෙනෙක්ව ඒ incentive එක දීලා motivate වෙනවා නොවෙන්න පුළුවන්. ඉතින් අන්න ඒ වුණාම කොහොමද අපි manager කෙනෙක් විදියට employees ලා motivate කරන්නේ? Motivating a diverse workforce with varying needs requires flexible approach. Key strategies include we have to recognize their individual differences, offering mix of rewards, customizing the goals, providing the feedback for them. Then we have to supporting professional development must be there, granting autonomy, promoting wellness, fostering open communication, and adapting strategies based on employee feedback and changing circumstances. So effective motivation acknowledge unique preferences and seeks to meet them. ඉතින් ඔන්න ඔය වගේ තමයි මේ ආන්සර් එක ඩිවලොප් කරන්න අපිට ඕගොල්ලන්ට ඕන මේ දේවල් වලට වෙන වෙනම මේ ආන්සර් එක ලියද්දි පොඩ්ඩක් වෙනම එක්ස්ප්ලেইন කරන්නත් පුළුවන්. ඊට පස්සේ අපි යනවා අපේ ෆයිනල් ක්වෙස්චන් එකට. බලමු මොනවද අහලා තියෙන්නේ කියලා. What do you mean by organizational communication? මේක organization communication and controlling පැත්තෙන් තමයි අහලා තියෙන්නේ. Explain the barriers to effective communication. Mention the steps of controlling process. Then managers have to face various problems when they create effective control systems.
comment on this statement. බලමු. What do you mean by organizational communication? Organizational communication කියන්නේ මොකක්ද? So organizational communication refers to the process of exchanging information, ideas, and message within an organization's structure. It encompasses the flow of information at various levels and among different members of the organization, including employees, managers, and leadership. Effective organizational communication is vital for the smooth operation of the organization, facilitating collaboration, decision making, and the achievement of its goals and objectives. Then they have asked us explain the barriers to effective communication. Barriers, effective communication එකේ barriers මොනවද කියලා තමයි අහන්නේ. Barriers to effective communication hinder the smooth exchange of information in organizations. Common barriers include language differences, physical obstacles, psychological factors, cultural diversity, information overload, lack of feedback, inadequate technology, organizational hierarchy, filtering of information, and perceptions or stereotypes. So, overcoming these barriers is crucial for efficient communication and better organizational performance. ඉතින් ඔන්න ඔය විදිහට ඔයගලන්ට ඕන නම් මේ දේවල් වෙනම විස්තර කරන්න පුළුවන්. ඔයගලන්ට හිතනවා නම් දැන් ලකුණු විනාඩි 5කින් දැන් මේ විනාඩි ලකුණු 5ක් කියලා කියන විනාඩි 5ක් වගේ කාලයක් තමයි මේකට ඔයගොල්ලෝ ගන්න ඕනේ. එතකොට විනාඩි 5ක් ඇතුළත මේ සියලුම දේ ලියලා තවත් ඔබට විනාඩි 5න් තව පොඩි වෙලාවක් ඉතුරු වෙනවා. ඔයාලට මේ දේවල් වෙනම ඕන පොඩ්ඩක් විස්තර කරන්න පුළුවන්. මොනවාද physical obstacles කියන්නේ, psychological factors කියන්නේ මොනවාද, cultural diversity මොනවාද, information overload මොනවාද, අන්න ඒ වගේ දේවල් ඔයාලට describe කරන්න පුළුවන්. ඊට පස්සේ ඔන්න mention the steps of controlling process. controlling process එකේ තියෙන steps අපිට කතා කරන්න කියලා කියන්නේ. ඊටාම සරලව අපිට මේ විදිහට කියන්න පුළුවන්. The controlling process involves 4 steps. controlling process එකේ steps 4ක් තියෙනවා. පළවෙනි එක establishing standard, ඊට පස්සේ measuring actual performance. ඒ කියන්නේ අපි standard set කරන්න ඕනේ. ඊට පස්සේ actual performance එක බලන්න ඕනේ. compare to standards, actual performance එකයි අපි set කරපු standards උයි අපි බලනවා. ඊට පස්සේ take corrective actions. බලමු මේක කතා කරොත් එමේ establish standards mean we have to set clear performance criteria, then measure actual performance, collect data on current performance, then compare to standards, analyze the data for discrepancies, take corrective action, make adjustment to align performance with standards. This process is continuous and helps organizations monitor and improve their performance. And finally, managers have to face various problems when they create effective control system. Think effective control system එකක් හදද්දි managers වල ලොකු ප්‍රශ්න තියෙනවා. මේක ගැන comment කරන්න තමයි කියන්නේ. ඉතින් මෙන්න මේ වගේ answer එකක් දෙන්න පුළුවන් ඔයගොල්ලන්ට. Creating effective control system is crucial for organizational success, but managers encounter several challenges in this process. These challenges include defining clear objectives and standards, choosing appropriate metrics, collecting accurate data, balancing autonomy and control, managing resistance, adapting to change, assessing cost-benefit considerations, handling complexity, addressing legal and ethical concerns, managing resistance to change, and accommodating cultural diversity. Overcoming these challenges requires careful planning, flexibility, and ongoing adaptation to align control systems with organizational goals and evolving circumstances. So finally අන්න ඒ වගේ answer එකක් අපිට මේකට develop කරන්න පුළුවන්. ඉතින් ඒකත් එක්ක මේ paper එක සාකච්ඡා කරන එක මෙතනින් අවසන් වෙනවා. ඔයගොල්ලන්ට තවත් මේ වගේ paper එකක් මම model එකක් model paper එකක් develop කරලා ඒකෙත් මේ වගේ answers කතා කරන්නම්. ඉතින් ඒකට ඔයගොල්ලෝ ඒ වීඩියෝ එකත් එක්කත් සම්බන්ධ වෙන්න. එන ඉතින් වීඩියෝ එක අවසන් කරන්න කලින් ඔයාලට මතක් කරනවා මේ දේවල් ඔයගොල්ලෝ නැවත නැවතත් මේ වීඩියෝ එක මේක ඔයාලට ඕනම වෙලාවක බලන්න පුළුවන්. ඉතින් මේක නවත්ත ඔයගොල්ලන්ට බලන්න පුළුවන්, pause කර කර බලන්න පුළුවන්. ඒකින්ද මේ දේවල් මේ ප්‍රශ්න ටික ලියා ගන්න. ඊට පස්සේ මේ මම මේ දෙන උත්තර ටික ලියා ගන්න. ඔයගොල්ලෝ self study කරන්න. සහ ඔයගොල්ලන්ට මේ හැම දෙයකටම අදාළ ඒ theory parts ටික මම වෙනම discuss කරලා තියෙන්නේ. එතකොට ඔයගොල්ලන්ට මේ videos බලන්න පුළුවන්. පල්ලෙහෙන් links ටික මම දාලා තියෙන්නේ. channel එකට ගිය ගමන් වෙනම playlist එකක් තියෙනවා මේ principles of management course module එකට. ඒ subject එකට
ඔයගොල්ලන්ගේ පළවෙනි සෙමෙස්ටර් එක මේක ඔයගොල්ලෝ කියන්නේ කැම්පස් ගිය ගමන් ඔයාලට හම්බෙන පළවෙනිම සෙමෙස්ටර් එකේ තියෙන සබ්ජෙක්ට් එකක් මේක. පොඩි තියරි ටිකක් වැඩි සබ්ජෙක්ට් එකක්. ඒකින්ද ටිකක් වැඩියෙන් මහන්සි වෙන්න. නැවත නැවතත් මේ පේපර්ස් ආයි කරන්න හොඳට පාඩම් කරන්න වීඩියෝස් බලන්න මගේ වීඩියෝස් විතරක් නෙමෙයි තව ඕන තරම් වීඩියෝස් තියෙනවා YouTube එකේ ඔයගොල්ලන්ට බලන්න ඒවත් එක්ක ඔයගොල්ලෝ පාඩම් කරන්න ඉතින් ඔයගොල්ලන්ට ජය ප්‍රාර්ථනා කරනවා වීඩියෝ එකත් එක්ක සම්බන්ධ වෙන්න ඒ වගේම අවසන් කරන්න කලින් මතක් කරනවා තාම EduSeaLearn YouTube channel එක subscribe කරලා නැත්නම් subscribe කරන්න bell icon එක click කරලා තියාගන්න ඔයගොල්ලන්ට අලුත්ම වීඩියෝස් එතකොට notification එකක් ඇවිල්ලා ඒ වීඩියෝස් බලා ගන්න පුළුවන් එහෙනම් ඔයගොල්ලෝ හැමෝටම ඊළඟ වීඩියෝ එකෙන් සම්බන්ධ වෙනකන් ඔයාලා හැමෝටම ජය ප්‍රාර්ථනා කරනවා බොහොම ස්තුතියි